Video of the sex tape don finally come out of Tiwa. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, today video shockalize me, oh. Hey, hey, hey. Una know say when the Tiwa come out, come talk say her video when im take jogodo with man, say they wan bring the video out. Say somebody send am to am, say make she come pay money. Say e no go pay. If they wan publish am, make they publish am. Say she no go pay dime. Say it was natural, according to her. So the woman come tell am say, ah, but you no just dey bothered for this video. He say no, she no dey bothered because if he pay now, they will say make she come dey pay more. You understand, my darling? More than listen, no. So na him later they come bring one video come out. That video, na him people come dey talk say na Tiwa, na him be that video. So when we come look the picture, no be Tiwa. So everybody come shockalize, say, ah, ah. But this one no be Tiwa now. You understand, my darling people? So everybody come rest. So, but people come still dey talk am for rumor say that video dey, oh, the video dey, the video dey, they go release am. We come dey say na lie, say nothing like that dey. No be, my darling people. So I come dey hear ever since yesterday say the video don come out. The video, even this woman, Kemi, come talk say she don see the video, say Tiwa was really having a hot, like the thing, the jogodo too hot, because I no want to mention the name because of YouTube. The jogodo too hot, you understand? I come dey say, ah, but where the video? If me see the video before me go believe, like this Jamila wey they say dey talk so. So my ogbonge people, oh, now I come shock today when I come see the video. Hey, hey, my darling people, oh, no be small thing, oh. When me I see the video just now, the thing shockalize me. No be joke, oh, no be moi moi, no be lie. Like, the video really dey. Hey, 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 my darling people, oh. I know say some of una go like to see this kind of video. Before you see this kind of video, let me share the video first. You first share am. Hey, before I go send am to you. Hey, hey. This video hot, no be small, but Tiwa, as a mother, my sister, you no do am well. Really. Because Tiwa know say the guy the video. She know. Because this hot, this jogodo wey they do so, no be say na wetin they do for inside bed, wetin they do, like say na a boyfriend. No, this one na quickie, like just quick do am. E just be like say the thing just dey hungry Tiwa. Make they just do am. Na it be that kind jogodo, no be say na boyfriend. Tiwa, you are a mother, for crying out loud. A mother not supposed to behave like this, like seriously, really. A mother not supposed to do this kind thing wey you do so. Can a mother, you go dey do this kind thing with, like, the thing, eh? E still dey shockalize me. A mother not supposed to do this kind thing, Tiwa. A mother. You know say this guy dey video you, no be say you no know. You come still go ahead. Ah, Tiwa, you fall every responsible mother hand. You fall their hand. No be say to jogodo, e no good o. Una no get me wrong. Yeah, e good to do, but do am with brain, do am with sense, do am with sense. How you go just do this kind thing? Ah, Tiwa, I no go lie you, eh. You fall all the responsible women hand. You fall our hand. Yeah, you fall our hand. As a mother, you no supposed to do this kind thing. No, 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 no. It's not allowed. E no good. Una need to see the way Tiwa dey jogodo the thing, no be small. Una need to see am. Like the thing was hot. And na quickie, because Tiwa just shift the pants go one corner. Just dey do wetin e dey do. Ah, ah, ah. No be small thing o. My darling people, this one dey shockalize me. E shock me. Tiwa, E shock me. My darling people, this video, I no go do am too long because the thing just dey vex me. E dey vex me because Tiwa fuck up. Tiwa fall our hand, no be small. E fall am. E fall our hand. I know say shame no dey una eye o. Shame e no dey una eye. As una don even do am sef, una no care. Una no care. Say una kpekus full everywhere o. Una no care. Wetin una be, na una still be. Na me know say some of una dey even wan jogodo with man sef without say nothing dey happen, like no be your boyfriend. Na me I really know because this one wey me I see just now, e come shockalize me, like, seriously. My Ongonga people o, if you need the video, just contact me. I will send it to you. But share my video before you share it, before you send it to me, before you add me for WhatsApp. Share the video first. Share this my video first, my YouTube video. Share am first before I go send am to you. Thank you, my darling people. Take care. Bye.